Ya, sekarang di channel kali ini saya akan membuat tutorial splash, cara membuat splash. Kita masuk dulu ke piece art seperti biasa, tambah, terus edit, terus kita pilih fotonya, Nah, ini diginiin. Ini bisa diatur. Gerak tubuhnya seolah berkata, tak cinta padaku dan tak suka padaku. Aku mulai berpikir, ku sakit hati dan mulai ku merasa. Ku tahu tentang diri, tak usah aku dirimu lagi. Ku tak mau lagi, tak mau lagi bersama kasih. Cukup tahu tentang diri. Maaf ya, tadi kejeda sebentar. Udah, lalu kalau udah rapi pencet simpan, lalu simpan dulu, terus kembali latar belakang putih, langsung tambahkan gambar yang ini, tambahkan untuk mendambakan splash. Kembali ke stiker. Ini stikernya ngeladen dulu ya. Maaf, stikernya ngeladen. Ini gini aja dulu. Terus tinggal tambah ke stiker. Maaf, salah. Stiker. Ini stikernya sih loading lama ya. Jadi yang gini kalau enggak belum ada, tinggal ketik splash. Kalau belum ada, tinggal ketik di sini. Splash gini. Cari yang kalian suka. Kurasa sekarang kau masih memikirkan. Nah, kalau udah bisa begini, kalau
gak rapi seperti saya bisa di-crop. Ya kalau udah enggak simpan. Ya itu cuma segitu tutorial dari saya. Jangan lupa like and subscribe and comment. Juga tonton video-video yang nanti. Ya makasih.